Díobh a chuirde, inniu ba muid ag breathnú ar conas Graif a tharraingt agus léirmhíniú san eolaíocht. So, Aidhmeanna don léacht seo, chun Modh a thaispeáint chun Graif a tharraingt mar shlí chun sonraí a chur in úl. Cabhrú libh leis an gaol idir chruth an Graif agus chun na sonraí a léirmhíniú, agus Graif a úsáid mar fhoinse sonraí. Úsáidtear Graif chun sonraí a léirmhíniú go tapa. Is féidir Graif a úsáid chun sonraí a léiriú. Nuair eicinn tú an Graif, is féidir leat gaol idir na sonraí a thabhairt faoi air go tapa. Is é an líon Graif is úsáidí san eolaíocht. Feadh loghaidh tú sa rang matamaitich go bhfuil saosanna eile Graif ann chomh maith. Sa seo tabla sonraí de na líon uachtaróachta a dhéile thar thréimhse séimhí. So, ó Baltaine go deir fór seo iad na uachtaróachta a raibh díle, agus sin cearclóir ach ní féidir leat gach rud a thuigeann go tapa, ach tá an Graif anseo, so thuspáineann an Graif líon na uachtaróachta a dhéile thar an thréimhse séimhí, agus tá sé níos éasca go bhfuil a thuigint go bhfuil níos mó uachtaróachta a dhéile i rith an saothrú ná aon am eile don bliain. So, cé gur féidir linn na sonraí a fheiceáil sa tabla, tá sé níos éasca léirmhíniú a fháil ón Graif nó an tabla. Thugtar an x-as ar an líon cothramach ag bun an Graif, is féidir sonraí a léiriú anseo le huimhir nó le hanam. Agus is féidir na sonraí a léamh ón líne ceart an ghearach ar thaobh an Graif, so thugtar an y-as ar an líne sin. So, conas gur féidir linn Graif thimplí a tharraingt. So móltar peanluaí a úsáid chun Graif a tharraingt, mar go mbíonn sé i bhfad níos éasca ansin botún a ceartú. So caithfear úsáid a baint as Graif popper chun Graif a tharraingt. Tharraing an x-as agus an y-as ag agóil spás ar an clé agus an bun chun lipéad a chur ar an gá ais. An sin, chur lipéad ar na háisne. Cuirtear an athróg ar an bhfuilmid ag díriú ar an y-as, so sin teocht ag sa gás seo, agus cuirtear an athróg a bhfuil smacht agan ar an x-as, so sin na mí. So cathair scála ceart crún a chur ar aisne an Graif. Cathair roinnt pleanála a dhéanamh sular go tharraing tú an Graif. So bra ar an tabla seo, so sin na sonraí ar fad, agus thomaid ag chur na sonraí ón tabla sin isteach sa Graif, so is féidir linn gach rud a léamh go tapaí. So cathair na mína a spásil amach óna chéile ar shlí cothrom, gur muid mí amháin ag tús gach bosca le líne beag, chur an teocht ar an y-as agus tharraing uimhreacha líne i gcóir na himreacha. Is é 10.5 an teocht is airde, so is féidir linn an uimhir seo a shleanú suas go 1 agus thar bosca amháin go gach céim Celsius. So líon isteach na sonraí ar an Graif agus chur punc beag ag gach pointe ceart, agus an sin ceangail na puncanna le líne nó le chur. So, Graif níos casta a tharraingt. So, tharraingtear aisne an Graif. Tá smacht ar an teocht agan agus támaid ag breathnú ar an oiread prab ar an líthróid. Scáilú. So is é 65 Celsius an teocht is airde, so chur mé 5 Celsius i ngach bosca ar an x-as, agus tá bosca amháin don gach 3 cm. So chur isteach na sonraí ón tabla. Cheanglíntear na pointí na sonraí
agus tharraingt muid líne díreach chun cónghreach donna pointí ar fad. Sa thugtar an líne is fearr áirithe air. So, léirmhíniú Graif. Sa ghraif seo is féidir linn an gaol idir an meánteocht agus an mí. Is I mí deirfiúr bí an meánteocht 10.5 celsius agus thit sé gach mhí go dtí an eanar. Is leor go raibh an teocht níos íseal sa mína sin i an ghearradh ná an fómhair. Ag baint úsáid as an ghraif mar fhoinse sonraí. So is féidir linn ceisina a freagairt just ag breathnú ar an ghraif. So cad é an dátha a raibh na cásanna is airde nó is mó ar an ghraif seo. So seo an Cabhrú lá is fiche de mí Aibreán, so sin an seo. So cén dáta a raibh na cásanna thar 250 in aon lá amháin. So b'imiid just ag breathnú ar an uimhir seo agus ag dul agus tá sé an seo, so déimiid síos agus tá iascain an sin go raibh sé an I mí Márta agus cé bhéad lá idir an chéad am thar 250 agus 500 cásanna in aon lá amháin. So just b'imiid ag breathnú idir an uimhir seo agus an seo. So sin idir an Márta go dtí mí Aibreán, so thús an seo. So déanaid síos agus tá iascain mar sin, bhfuil sin an tréimhse idir na dhá pointí sonraí an sin. So, torthaí fannamta. So ag deir an léacht seo is féidir leat ghraif a tharraingt leis sonraí a thugta, léirmhíniú a tharraingt ar an gaol idir athróga an ghraif, agus úsáid a baint as ghraif mar fhoinse sonraí. Go míle maith, Gaibh Cairde.